Rajang sebang ada sarang sami. Raja Sembang Pak. Napi katre niki ada sarang sami. Becek Pak. Niki hastung kareng ye sami becek-becek. Inge terus kelas. Ngaturang pangan jadi. Om Swastiastu. Inge rengahin makin bapak pacar nataran yang ini sekarang alit. Nah sedurung lantur yang materinya nih. Napi ke wenten PR sani ican bapak sani awak pesampurita. Pendeta. Inge napi nih ke. Makarya pupuk pucung. Inge patut. Nah makin singgah dulu siki-siki. PR-nya nih. Bapak jadi singgah dulu siki-siki nge. Ini Pak. Sakit minta dulu. Inge sampun patut. Ini Pak. Inge hati sampun patut nge. Pak. Inge ke sampun nge. Inge santukan sampun ada sarang sami ngarianin pupuk pucung. Nah dengan makin bapak pacar ngicenin imbe nembangan pupuk pucung punikeun ge. Mangdene ada sarang sami muradian lumon bapak. Mangde ada teh presiden nembangan pupuk pucung punikeun ge. Manut menindek pada ding senyane. Ugar-ugar nyane sapunikeun ge. Sampuna bingung pelalian ge ada sarang sami ge. Ini Pak. Nggih. Baceng ring ada sareng sami HP-nya nih salitan penting terus asukan komunikasi kasih ge. Kalau kita mengganggu nih kirim pelajaran seni mangkin. Ini Pak. Nggih, sampun. Sampun. Nggih. Seni mangkin bapak pacan niken imbe nembangan buku pucung ge. Bibi anu lamun bayu semanjus kandang itu gagang. Adik sarang Intan kenapa nih ke adik jek morte niki bapak kantun nican imbe niki urat yang dumun bapak kenapa nih ke tapi ke rembugang niki tungi Tanpa Pak. yang melajah punika sampuna morte dumun ge urat yang dumun gurune nican imbe mangde adik-adik punika presiden nembangan buku bujung puniki sampuna ulangi malih niki ge Ini Pak. inge urat yang dumun usah dumun ngerumpi ge. Nah, ini bapak sampun ngicen imbe nembangan buku pucung. Saya makin kalau kurang tatkala ada ahli nembangan buku pucung makarya buku punika nganutin ugar-ugarnya nih. Nah, sampai sire sani kantor ingat. Napi mandan sani presiden keurat yang ngarianin pupuk. Sire sani ingat iki. Inggih hati terus. Pada lingsa. Inggih padu pisan pada lingse. Sire sani mending mana? Pak. Inggih Intan. Guru dingdong Pak. Patut pisan, dulu dingdong. Sira balik menjaga wawahin iki. Inggih indah. Hilang Pak. Inggih patut pisan. Nah, ring pupuk puniki tak kali kira-kira kari pupuk punike presiden murat yang pada ling senyani. Guru dingdong nyani, taler guru bilang nyani nggih. Nah, iki bapak pacar ngicen imbe dumun apa ada pupuk pucung punike nggih. Sani nyanan. Jadi mangde ada ke kuning, saningkan ke guru bilang, saningkan ke guru dingdongnya nggih. Murat yang dumun nggih. Iya Pak. Nggih, sampun irigi bapak ngicen acara manten dumun nggih, ring pupuh ginade niki nggih, pupuh ginade. Nggih. Indah, mujang ini ke. Ben Pak. Sampunan dumun pelajaran api nggih, ini bapak sampun muni ngayang. Yen melajah sareng bapak punika asukan dumun niku apa nyane, sampunan dumun pelajaran api sampun niku. Mangde resep demun api jagi sane bapak ican iki benjangan sampeyan sapunika nggih Raden. Iya Pak. Nggih, mergian demun HP ini mangde fokus demun sareng pelajaran bapak. Nggih. Mungkin bapak pacar lataran, mangdene ada kuning tapi mantan saningkan dika saling waste guru wilang tara guru nabi. Guru dingdong. Nggih, patut. Nah, sira saling mending demun.
Punapi tadi cara nguning ayang nguningin guru dingdongnya nih. Benten senuning. Nenten Nenten. Nah, iya nih nenten kali puniki. Ada ngaden awak bisa. Nah, pengundat acara punika A. Nah, nike sani kawasanin guru dingdong padu pisan. Nah, sani kawasanin guru bilang puniki kadi puniki. Ada ngaden awak bisa. Nah, punika wenten kuda kedean putus kedean sapunika. Nah, nike sani kawasanin guru wilang. Nah, kata siriki dumun ada aniti sampun ngerasa Sampun. inggih lanturan dumun bapak nggih ngene indik tata cara nembangang pupuhi punika harus nguratiang nabi sapunika nggih Pak, inggih terus izin ke kamar mandi. inggih durus nggih usan punika mau ali malih mriki nggih Iya Pak. inggih nggih durus mriki dumun inggih sari mangkin bapak pacang latarang nabi kata cara ngendingan nembangan buku punika. Nah, harus nguratian nabi ngelas ngucap sapunika nggih ngelas ngucap punika yening tatkala ngendingan buku punika suaranya nih ring dije genahnya nih sirus sani uning. Nenten Pak. Nah, suaranya nih kering tungtungin lidah sapunika. Sani kuasa tungtungin lidah punika kadi puniki. Bibi anu. Nah, sapunika nika sani kawasanin tungtungin lidah nyaring nih kemunya nih. Nah, yening bibi anu. Nah, nika tengahin lidah nika pakinya nih kegeningan. Nah, ring sekar madya sapunika. Iriki raga yening melajahi buku punika pasti ke murat yang nika saling kenges ngucapnya nih. Ring tije suaranya nih mengenah sani patut sapunika. Yes. Pentah kali sapuniki dumun pepelajaran ring rahim makin benten jadi takinan sedurung bapak puput yang ring rahim makin Nenten Pak. nenten inggih jadi nenten puputan dumun rawuh iriki inggih lulusan ketua kelas Ngaturan para masarti. Om Santi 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 Om Nggih, susun sofa. inggih semua